geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka nehˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 16. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, sheˍ liꞈ yuˬ kuiˬ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ bon yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, nehˬ maˇ laˇ-oˬ tawˇ hkawˇ chi aꞈ yawˇ taˉ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ kaˇ jaw ve, oˇ hk'e k'oˆ paˍ, oˇ hk'e k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ laˇ tuˬ, taˍ uiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meh hteꞈ leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, taˇ paˍ luˬ ma teˇ hpaˍ chi a, oˇ hk'e le ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ htawˇ, bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi oꞈ ve leh naˍ, chiˇ mvuh ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. Chi hpaˇ chi ma chi ma, oˇ ma taˇ laˇ ve k'oˆ leh, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kuˬ tawˆ leh awˬ hk'aw leh taˍ uiˍ piˇ ve te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ chi aꞈ ve yehˬ te ve laiˉ ceuˬ ve tanˇ ve luˬ ve taˍ uiˍ kuiˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve chi teˇ kaˬ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, te ve chi cawˇ ve naˍ maˇ cawˇ ve naˍ teˇ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le maˇ heˆ law. Yaꞈ sheh g'awˇ k'ai taˍ ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ awˬ bon maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo sheˍ liꞈ yuˬ kuiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ bon yuˬ kuiˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu leh mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hk'e le, nehˬ ma hkawˇ k'o saˉ ce hpehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te leh, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ meh cawˬ ve awˬ meh beuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh tiˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve, a shaꞈ zuhˬ jaˇ ve maˍ tuˉ shiˍ laˇ ceˇ, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ jaˇ ve Noˉaꞈ ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ ceˇ, Iˉcaˆ ceˇ, Yaˍkoˆ ceˇ, G'uiˬsha yehˇ ve Moˉseˍ ceˇ, Baˍbuˍlonˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve Yoˇsehꞈ ceˇ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw ve ngaˬ hui awˬ meh hk'a dehꞈ hteꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ceˇ k'oˆ leh, awˬ meh hteꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh maˇ k'oˆ g'a g'a-e te leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te leh shu ve co ha g'a ve, bon hkawˇ maˍ leh shu ve co ha g'a ve, ngaˬ hui bon maˍ leh awˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma pa leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon laˇ, G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ tuˬ pon laˇ k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon chi chaw yaˇ mawˇ ve heuˆ gaˇ sheˉ lai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ laˇ ve, oˇ ve hk'aˇ suh k'ai-a k'ai-a laˇ k'o lehˬ, Liꞈ hpu ve k'oˆ-a ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shaˍ te shaˍ vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn yawˇ k'oˆ-a ve le, Nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Awˬ g'euˆ ba-oˆ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te-oˆ. Oˇ hk'e te ve pa taw, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ yuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ piˇ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te leh ngaˬ hui htaꞈ ceh shu mawˬ-e k'o, G'uiˬsha htaꞈ shu maˇ mawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chi hk'e te leh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh kaꞈ maˇ tawˆ, aˬ htoꞈ ma meh ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hto leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ ceh leuˆ tawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ lawn peuˬ ve teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Zaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 8 te leh g'uˇ suhˍ lo g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ venˇ hk'aw lo k'oꞈ e leh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ leh caˇ tuˬ lawˬ ve, mehˇchawˇma aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ geh hkaoˍmonˇ maˇ cawˬ. Juˬ mvuh a ciˉ leh kawˇ awˬ hk'aw lo shaˍlonˍ cu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ hui nehˬ chi ve htaꞈ te caˉ leh suh tuˬ suhˆ ca g'awˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ te laˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma chi Eˇliˇyaꞈ awˬ pon iˉ kaˆ leh hkaoˍmonˇ te piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, hkaoˍmonˇ meuˇ lehˬ juˬ meuˇ maˇ yawˇ k'ai, shaˍlonˍ chu maˇ fiˍ k'ai, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi nyi te leh, chi hk'e te piˇ ve mehˇchawˇma chi aˬ htoꞈ ma meh ve le. Yawˇ ve awˬ meh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh shu maˇ shiˍ g'a yaˇ piˇ. Ngaˬ hui te g'a ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ g'a yaˇ piˇ, nawˬ maˇ g'a caˇ ve, nawˬ maˇ cawˬ ve maˇ shiˍ g'a yaˇ piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh bvuhꞈ tawˆ leh chaw chi ma henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ nu nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Suˇriˆ maꞈ poˍ bon choˆ Neˍmaˍ geh yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkiˬ tuꞈ keuˉ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ shehˍ ma-oˬ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve teˇ kaˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ ve, yawˇ chaw hkiˬ tuꞈ a naˍ k'aꞈ gu neh g'a ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Bon choˆ Neˍmaˍ Eˇliˇshehˇ geh lo laˬ leh, hkiˬ tuꞈ a naˍ gu neh laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve awˬ lawn oˇ ve chaw a shu k'oˆ a ve le k'oˆ k'o, awˬ ceˬ ma ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ a ve yoˬ. Oˇ ve tawˇ hkawˇ pa taw bon choˆ Neˍmaˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh jawˇmawˇ geh maˇ heˆ leh teˇ pawˆ Eˇliˇshehˇ geh gaˬ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma suhˍ pawˆ iˉ kaˆ tuˬ keu hehˇ leh na e ve chaw ngaˬ ngeh chaweh k'oˆ k'o, chi hk'e g'a mawˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi a shu pa taw le. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ, oˇ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma meh ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Bon choˆ Neˍmaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ hpu teˇ g'uiˬ veuꞈ k'aˇ teˇ kuiˬ hk'a dehꞈ taˆ e laˇ leh Eˇliˇshehˇ htaꞈ piˇ te ve, Eˇliˇshehˇ maˇ heuˆ piˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve leh k'awꞈ lawˬ yuˬ pa taw, hkiˬ tuꞈ keuˉ ve k'o ngaˬ hui shiˍ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw a shu piˇ cawˇ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ piˇ cawˇ ve, nawˬ maˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ shiˍ k'o ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ maˇ k'ai k'o ngaˬ maˇ na. Oˇ hk'e ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh maˇ bvuhꞈ a laˇ. Yawˇ awˬ meh maˇ cawˬ. Yawˇ hpu shi maˇ g'a. Yawˇ g'a kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve, nyi ma k'aw ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ meh maˇ g'a yaꞈ piˇ, sheˍ liꞈ maˇ g'a yaꞈ piˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Bon choˆ Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve na e k'o, a lo ngaˬ k'oˆ piˇ a leh k'ai leh hpehꞈ ve, sheˍ liꞈ yuˬ gaˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ k'oˆ piˇ a leh chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ dawˇ hk'aˇ chi hk'e piˇ a leh chi hk'e te ve, taˇ ca k'oˆ taˇ ca yuˬ, shu daꞈ e ve awˬ bon uiˍ ve, a shu yawˇ awˬ to sheˍ liꞈ g'a tuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ taˇ te. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 3 te leh g'uˇ suhˍ 10 awˬ hk'aw lo g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ shu cawˬ hoˆ a ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai le k'o, yawˇ hui yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ, aˉ nyi aˉ htawꞈ awˬ yaˇ yawˇ ve yaˇ tiˇ caˇ ve, yaꞈ shawˉ ngaˬ ve yaˇ tiˇ caˇ k'oˆ k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh a, aˉ nyi aˉ ngaˬ yaˇ tiˇ caˇ oˇ ve, yaꞈ shawˉ yawˇ yaˇ tiˇ caˇ gaˬ leh maˇ tiˇ caˇ tcuh laˇ ve k'oˆ leh, jawˇmawˇ geh taˍ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ gaˇ ve, caˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ. Venˇ hk'aw chehˇ ve chaw caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'oˆ lawˬ hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw venˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ, venˇ jaˇ ve chehˇ ve, venˇ yehˬ miˉ kaꞈ maˇ hpaw laˇ. Loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ k'o, Suˇriˆ chaw k'o hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ g'oˇ a ve, mui a kaꞈ suh tuˬ ve yoˬ, k'ai kaꞈ suh tuˬ ve yoˬ, teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˆ ngaˬ hui. Oˇ Suˇriˆ chaw hui chehˇ kuiˬ jaˇ leh ca lawˬ jaˇ e k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ pa taw Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ mawˇ ceˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh hpaw k'oꞈ e ve awˬ yanˇ ca cawˇ ve, to caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'a bvuhˆ caˇ ve hk'a bvuhˆ g'awˇ doˆ ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ Kiˍtuꞈ paˍ chi awˬ g'aˇ, to shu meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ chaw caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ. Ca hto piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, venˇ hk'aw lo k'ai leh ca k'awꞈ kuˬ ve, Suˇriˆ chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ mehˍ, haˉ ca nyi la mehˍ, hk'a peu-eˬ k'oꞈ e peuˬ mehˍ. Maˇ yonˍ maˇ yonˍ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ca k'ai leh ca nyi tcuh ve, yoˬ law yoˬ law yoˬ law k'oˆ leh, awˬ moˍ lonˉ hpu tawˆ e ve, hk'a bvuhˆ yawˇ g'a k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Kiˍtuꞈ paˍ chi ve awˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma meh ve le. Kiˍtuꞈ paˍ chi ve awˇ g'aˇ htaꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw chi ma ma leh jawˇmawˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ hui k'oˆ laˇ ve pa taw a shu k'oˆ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Yawˆ yan piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui ceh tiˉ ca bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh shu meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve cawˬ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ chaw chaw ha k'aˉ daꞈ ve nyi ma cawˬ. Luˬ taˇ chehˇ kuˬ chehˇ shaˍ ve nyi ma, luˬ taˇ shaˍ ve nyi ma. A chaw ngaˬ hui hk'a biˇ g'a chehˇ ve yawˇ hui maˇ g'a neˬ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ neˬ. A g'a k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon g'a htaˇ, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma chaw chi hk'e teˇ hpaˍ hk'e cawˬ tuˬ loˍ ve, chaw taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ, maˇ g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu suhˉ hpawˇ lo k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ g'aˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shawˍ a nyi ve, hpu teˇ nyiˇ ha yuˬ leh ca vuiˬ e kaꞈ, hawˉ laˇ paˍ kaꞈ chi ma ma hawˉ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, k'awꞈ vuiˬ laˇ g'a puiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ caˇ tuˬ ve maˇ sha chaw chi teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw toˇ chaw toˇ leh Aˍdrehˍ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Choˬ kaˬ lo choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh awˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ. Chi yaˇ paˍ ehˉ chi geh ve caˇ tuˬ chi yuˬ leh chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le, shaˍ laꞈ awˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, nawˬ caˇ ve ceh yoˬ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ yaꞈ nyi hk'aw k'o k'o. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leuˉ k'awꞈ g'awˆ htaˇ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ tehˬ taˍ sheˍ. Oˇ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chiˇ aꞈ piˇ g'a ve maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ caˇ tuˬ yawˇ ve mawˇ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh ve ceˇ naˉ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ meh maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ te aˉ ve kanˉ chaw yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ, ngaˬ hui suh e peuˬ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paw la k'awꞈ keuˆ la tuˬ ve chaw kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ chi hk'e g'aˇ teꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ tuˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a lehˬ vawˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui ka taˍ ve awˬ ceuˬ chi loˍ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Yaˇ paˍ chi hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yawˇ ve mawˇ chi yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ-o ve laˇ. Piˇ-a ve pa taw caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ-o tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui geh cawˬ ve, shu aꞈ piˇ-a k'o ngaˬ hui maˇ g'a caˇ-o ve chi awˬ liˇ yoˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Chaw mawˇ lonˉ teˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'a caˇ ve ceˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ shawˍ sheˍ. Caˇ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ k'awꞈ leuˉ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi i jaˇ leh shu aꞈ piˇ-o leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a lawꞈ-e G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ g'a sheˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve maˇ g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Oˇ hk'e te anˇ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ pawehˇ mvuhˇ hpe lo chiˇ taˆ leh baˬ taˆ leh haꞈ yuˬ ve te tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ la ve pa taw, yawˇ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ yoˬ. Taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Yawˇ ve awˬ meh kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e na kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve kanˉ chi daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ la ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ lo yehˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, paw hkuˇ laˬ ve mawˬ ve maˇ ga piˇ, Leˍviˆ chaw laˬ ve mawˬ ve maˇ ga piˇ, Saˍmaˍriˆ chaw chi mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ pa taw ga piˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh ga piˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi aˬ htoꞈ ma meh ve le? Yawˇ ve awˬ ceˬ hk'aˬ hk'e te kuˬ ve le? Maˇ hto laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve kanˉ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ meh maˇ g'a, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'a dehꞈ ba tawˆ la ve yoˬ k'oˆ chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te-oˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceˬ sho k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ leh hk'a gaˬ shiˍ k'oˍ aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve ponˇ meh boˆ le, กระโดด yaˇ awˬ pon g'a shiˍ k'oˍ ve g'a te-oˬ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ bon yuˬ leh te piˇ taˍ ve. Yawˇ ve awˬ meh maˇ shiˍ, hk'aw chehˇ ve naˍ maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ, taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yawˇ maˇ hkanˍ. Chaw naˬ chi k'awꞈ na g'a leh oˇ ve hpaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ mawˬ ve, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, awˬ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ chi daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 41 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ hk'aw lo mui a htaˇ, paw sha paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh bon yehˬ awˬ pon taˇ tuˬ hk'a biˇ ca keu la htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ lehˬ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ keu ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˇchawˇma chi shaw kehˉ keu maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ keu ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ tawˆ a laˇ ve, mehˇchawˇma chi a shu le? Yawˇ ve awˬ meh maˇ shiˍ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ a shaꞈ hu tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ chi k'awꞈ gu k'awꞈ te tuˬ, bon yehˬ lonˉ chi awˬ pon yawˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. A shu yawˇ awˬ pon maˇ teh taˉ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui awˬ meh maˇ shiˍ leh daꞈ ve kanˉ te ve chaw hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn ca g'a k'oˆ hk'a k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ meh tawˆ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh kuˬ leh g'aw leh chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, awˬ meh maˇ shiˍ g'a ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ te taˉ ve kanˉ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ htaˇ, kanˉ te htaˇ, tanˇ htaˇ luˬ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ htaˇ, shu htaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ htaˇ, shu awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ na g'a te htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te tawˆ la htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ meh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon te tuˬ maˇ loˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a lo chi hpaˇ cheuˬ jaˇ, chi ma cheuˬ jaˇ, saˍ laꞈ chi ve cheuˬ jaˇ, saˍ laꞈ ma chi ve cheuˬ jaˇ. A lo ngaˬ hui ve ceuˇ caˇ saˍ laꞈ chi cheuˬ jaˇ, a lo ngaˬ hui ceuˇ caˇ saˍ laꞈ ma chi cheuˬ jaˇ. Taˇ k'oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cheuˬ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ mvuh keunˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ keunˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh, ngaˇ ca biˇ ve, ngaˇ biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aꞈ taˇ mawˬ tcuh mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ hkui k'awꞈ laˬ ve, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ aꞈ taˇ mawˬ tcuh mehˍ. Teˇ pawˆ awˬ pa k'awꞈ laˬ sheˍ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˇ biˇ htaˇ nawˬ aꞈ taˇ mawˬ tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ. Ngaˇ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ tuˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi awˬ baˬ awˬ mawˬ ve law. Ngaˬ hui aꞈ mawˬ a law k'o, ngaˬ hui biˇ ve chi maˇ g'a-o. Ngaˬ hui ve bon kanˉ te ve, ngaˬ hui ve tanˇ ve luˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui aꞈ shu taˇ mawˬ tcuh. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ shu mawˬ tcuh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi cawˇ ve. Hto chaw chi hpaˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw yoˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui aꞈ taˇ mawˬ tcuh. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon tiˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw-e, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ sheˍ le yuˬ kuiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo lehˬ awˬ bon yuˬ kuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ ca dawˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ. Kanˉ te k'o G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon teˇ k'o G'uiˬsha geh g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ hui chi hk'e te k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ te k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ te k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.